Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم इन आयात का तर्जुमा यह है पहली आयत सूरह अहज़ाब की कि यकीनन तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल में bu ayetlerin tercümesi meali şöyledir. İlk ayet Ahzab suresindendir. Şüphesiz sizin için Allah-u Teala'nın Resulünde hayırlı bir örnek vardır. Allah'a ve ahiret gününe inanan ve onu bekleyen birisi için ve Allah-u Teala'yı çok zikreden için. İkinci ayetin meali şöyledir. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Allah-u Teala sizi sevecek ve sizin günahlarınızı affedecektir ve Allah-u Teala çok bağışlayan ve çok sık Yüce Allah kendi lütfuyla, minnetleriyle ve mükafat minnetlerine varis olmamız için bize dedi ki benim kulum olun. Öyle kullarım olun ki benim emirlerime tabi olan kullarım olun. Geçen hutbemde aynı zikir devam ediyordu. Allah-u Teala'nın emirlerine bağlı kalmak ve tabi olmak bir insanı tam kulluk zümresine koyar. Ve Allah Teala bunun için birçok emir indirmiştir. Bunlara bağlı kalmaya her insan dikkat etmeli. Ki Allah Teala'nın emirleri فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي onlar benim sözüme lebbek desinler ve benim emirlerime bağlı kalsınlar. Buna misdak olarak Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olalım. Allah-u Teala'nın gerçek abdi olalım, gerçek kulu olalım. Allah-u Teala'nın hoşnutluğunu elde edenler olalım. Her insan Allah-u Teala'nın duasının kabul ettiğinin manzaralarını görsün. Allah-u Teala'nın buyrukları
Kur'an-ı Kerim'de vardır. Onları biz okuruz, dinleriz. Ancak insanın fıtratı Allah-u Teala öyle yaratmıştır ki fiili örneğiyle genellikle okumak ve dinlemekten daha fazla etkilenir. Bir istek doğar kendisinde. Ve bir insan başka birisini sevdiğini iddia ederse, sevdiği insanın, sevdiği zatın her amelini kendisi de benimsemeye çalışır. Ve böylece amel başka bir renge girer. Ancak sevgi ve bu sevgiden dolayı sevgiliyi kendisi için örnek yapmak, bu iman haline gelirse, o zaman bir mümin, inanan birisi başka bir arzusu olmaz. O ancak sevgilisini hoşnut etmeye çalışır ve imanını da kuvvetlendirir, onu da korur. Biz şanslıyız ki Allah-u Teala bize Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti arasından bizi yarattı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim olarak kendisine indirilmiş olan bütün amellerin örneği haline getirdi Resulullah'ı. Öyle bir fiili örnek ki tam bakımdan tamdır, her bakımdan. Kendisini tam kul haline getirmiştir. Bu demin okuduğum ayetlerde buna dikkatimizi çekilmiştir. Hatta denmiştir ki bir Müslümanın iman etmesinin imanı ancak benim peygamberime örneğine tabi olduğu zaman imanı tam olacak. Bu olmadan imanı eksiktir. Bu örneğe bağlı kalmadan ahiretin nimetlerini beklemek abestir. Bu örneğe tabi olmadan hayır olarak isimlendirilemez. Bu örneğe tabi olmadan Yüce Allah'ın ibadeti ibadet değildir. Bu örneğe tabi olmadan Allah-u Teala'yı hatırlamak ve onun zikri insana Allah-u Teala'yı yaklaştıramaz. Bu örneğe tabi olmadan günahlardan kurtulmak mümkün değil. Bu örneğe tabi olmadan Yüce Allah'ın Rahim sıfatından insan payı alamaz. Ki insan bunun için Allah-u Teala'ya dua eder. Bu örneğe bağlı olmadan Allah-u Teala'nın sevgisini bir insan kazanamaz. Bu Allah'ın en sevdiği kuldur. Eğer ona tabi olmazsanız Allah-u Teala'nın sevgisi size nasip olmayacak. Kısacası söylediğim gibi bu bizim şansımızdır, mutluluğumuzdur. Biz Müslüman olarak yaşıyoruz. Ama Resulullah'ın ümmeti olmak ve kendi feyizlerinden feyiz almak ancak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmakla mümkündür. O emir Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl Allah-u Teala'nın emirlerine bağlıysa biz de aynı şekilde bağlı olursak ancak o zaman Resulullah'ın ümmeti olarak isimlendiririz. El-İmam-ı Cünnetun diyerek ve Allah-u Teala bize şunu hatırlattı ki benim örneklerim sizi şeytandan koruyarak gerçek kul haline getirebilir. Sizin çabanız değil. Benim siperim altında kalırsanız şeytandan korunmuş olursunuz. İbadet ise zannetmeyiniz ki böyle amel etmekle, benim yapmadığım ameller yapmakla siz ibadetin hakkını verebileceksiniz. Bu Allah-u Teala'nın yahut Allah-u Teala'nın sevgisini elde edebileceksiniz. Hayır.
Bu mümkün değil. Bu zamanda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bizim üzerimizde bir minneti vardır. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gerçek aşığı idi. Seven birisiydi kendisini. O da şudur ki Resulullah'ın sünnetini anlamak ve ona göre amel etmemizi bize nasip etmiştir ve bize yol göstermiştir. İbadet için yeni zikirler ve mehfiller artık bidat haline gelmiştir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğinden ispat edilmemiştir bu meclisler. Onun için Allah-u Teala'ya insanı yaklaştıramaz hiçbir zaman. Onun için yaklaşmak için Resulullah'ın örneğine bağlı kalmak ve ona tabi olmamız şarttır. Şu anda ben Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğinin birkaç örneğini, fiili örneğini size sunacağım. Ancak ondan önce Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ibadetleri ve diğer örneklerini size söyleyeceğim. Onlar bizim için bir rehbertir. Onları yapmakla biz Allah-u Teala'nın gerçek kulu olabiliriz ve onun sevgisini elde edebiliriz. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında her ne buyurduysa, ne açıkladıysa ben onu beyan edeceğim. Hz. Resulullah'ın derecesi gözünde neydi ve bize onu nasıl açıkladı onu ilk olarak size anlatacağım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ki kul ya ibadiyellezine asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillahi innallaha yaghfiru zunuba cemiya. De ki ey benim kullarım, kendi nefslerine zulüm etmiş olan kullarım, Allah-u Teala'nın rahmetinden ümitsizliğe kapılmayın. Allah-u Teala bütün günahlarınızı affedecektir. Şimdi diyor ki bu ayette kul ya ibadallah diyeceğine ey Allah'ın kulları diyeceğine dedi ki kul ya ibadi dedi. Ey benim kullarım. De ki ey benim kölelerim. Bu konuşma tarzını benimsemekteki sır budur ki bu ayet şu gaye için indirildi ki Allah-u Teala sonsuz rahmetlerin müjdesini vermektedir. İnsanlar çok günahlardan ümitsiz içinde iseler Allah-u Teala onlara teselli vermek ister. Allah-u Teala istedi ki onlara, kullarına Allah-u Teala kendi rahmetinin bir örneğini göstersin ve onlara anlatsın ki ben ne zamana kadar kendi vefalı kullarıma ödüller, mükafatlar veririm. Ümitsizliğe kapılmış olan, günahlardan dolayı kapılmış olan kullara şunu desin ki Allah-u Teala'nın rahmeti o kadar geniştir ve Allah-u Teala nasıl mükafatlandırır. Onun için o kul ya ibadi kelimelerle şunu beyan etti ki bakın bu benim sevgili Resulüm, bu seçkin kulum nasıl kamil olarak itaat etmekle hangi dereceye ulaştı. Şimdi benim olan artık onun oldu. Her kim necat arıyorsa onun kölesi olsun. Yani öyle ki öyle itaat etsin kendisine ki sanki artık onun kölesidir. O zaman her ne kadar eskiden günahkar ise affedilecek. Bilmemiz lazım ki abd kelimesi Arapça lügatinde köle için kullanılır. Allah Celle Şanuhu Celle Celaluhu diyor ki وَلَا عَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِنْ مُشْرِكٍ. Ve bu ayette şuna işaret vardır.
her kim kendisi için necat arıyorsa bu peygambere köle olsun. Yani onun emrinin dışına çıkmasın. Ve onun itaatine bağlı kalsın. Nasıl bir köle biliyorsa aynı şekilde olsun. Bu peygambere öyle itaat edin. Nasıl ki bir köle kendi sahibine nasıl itaat ediyorsa siz de aynı şekilde bu peygambere itaat edin. O zaman nicat bulacaksınız. Bu durumda sözde bazı muvahhidlere üzülüyorum. Onlar diyorlar ki Gulam Resul, Gulam Resul, Gulam Mustafa, Gulam Ahmet, Gulam Muhammed bunlar şirktir diyenlerden ben onlara üzülüyorum. Bundan anlaşılıyor ki necatın ölçüsü budur. Eğer bu isimleri göz önünde bulundurarak iyi ameller yaptıysanız ve isimlerinizi aynı sıfatlara tabi kıldıysanız necat bulursunuz. Yoksa bu demek değil bunun anlamı ki yalnız isim koymakla necat bulursunuz. İsim koyduk ve ondan sonra ne kadar günah işlersek işleyelim necat bulacağız. Hayır, bu demek değil. Düşünmek lazım. Emrin dışına çıkmayacak. Bu cümle çok önemlidir. Sonra diyor ki abd kelimesinin anlamına şu da vardır ki her çeşit serbestlikten vazgeçsin. İnsan köleliğin kendisi karar vermesin. Tam olarak Allah-u Teala'ya tabi olsun. Onun için hakkı arayanlara teşvik edildi ki eğer necat istiyorsanız bu anlamı kendilerinde yaratsınlar. Ve bu ikinci ayet. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum. Mana bakımından aynıdır. Demin okunan ayet ve bu ayet her ikisi aynı anlamı taşımaktadırlar. Çünkü tam olarak ittima etmek bir insana tabi olmanın sonu neyse o tam olarak itaat için gereklidir. İtaat olursa o zaman insan başkasına tabi olacak. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam abd kelimesinde bu vardır. Tam cümle böyle olacak. Kemali ittiba bu itaat-ı tammayı ister. Bu abd kelimesinde vardır. Bunun sırrı budur. İlk ayette mağfiret sözü ve Allah-u Teala'nın sevgilisi olmaktan bahsedilmiştir. Kul ya ibadi başka kelimelerde böyle der. Kul ya muttabi'i ey bana tabi olanlar, çok fazla günah işlemiş olanlar Allah-u Teala'nın rahmetinden ümitsizliğe kapılmayın. Ki Allah-u Teala bana itaat etmeniz sayesinde bütün günahlarınızı affedecektir. Ve eğer kullardan yalnız Allah-u Teala'nın kulları murad edilirse o zaman tabi olmak şartı aranmaksızın bütün müşrikleri affedecektir demek olacak. İmanı da eksik ise, tabi da değil ise o zaman affedilemez. Müşrikleri boşu boşuna affetmeyecek Allah-u Teala. Dedi ki bu Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine aykırıdır bu anlamlar. Onun için bu öyle bir insan için bir müjdedir.
ki tam olarak itaat eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e itaat eden bir insan için bir müjdedir bu. Bu kamil olarak tabi olmakla en büyük günahlar dahi affedilir. Söylediğim gibi bazı örnekler size sunacağım. Bu Ramazan'da Allah-u Teala bize bir ortam, her sene bir ortam yaşanır. Hayra ve ibadete dikkatimizi çekilir ve şimdi dahi dikkatimizi çekilmiştir. Eğer gerçekten Allah-u Teala'nın kulu olmak istiyorsak, o zaman Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğine tabi olmamız şarttır. Bir defa amel etmek yeterli değil. Daima ona tabi olmak şarttır. Kendi örneği bir tek iş için değildi. Yalnız Ramazan'a da mahsus değildi. Aksine Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın sözü gibi kana hulukuhu el-Kur'an idi. Ve bütün hayatını kapsıyordu. Kendi ahlak, vasfı Kur'an-ı Kerim idi. Onun için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam mesela dedi ki günahlardan ümitsizliğe kapılmış olanlara ümit verilmiştir. O da ancak bu Resulullah'ın örneğine tabi olmaya irade etmekle ve irade değil amel etmekle mümkün olur. Ve hiç aksatmadan tabi olalım. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki burada şunu da hatırda tutalım. Bu ayetin özeti şudur ki ki ya Resulullah her kim sana tab olarak köle olursa onlara iman ve aşk ve nasip olacak. O da onları gayrullah'tan uzaklaştıracak ve günahlardan necat görecekler. Ve bu dünyada temiz bir hayat kendilerine nasip olacak. Ve nefsani hislerin derin mezarlarından çıkarılacaklardır. Emirül Müminin diyor ki şimdi bu Ramazan'ın bir gayesi Allah-u Teala'nın ibadeti, onun rızasını elde etmektir. Ve bu gayrullah'tan necat bulmak da budur. Bunu yerine getirmek için Hz. Resulullah'ın örneğine bağlı olmak şarttır. Dedi ki bu dünyada temiz bir hayat kendilerine nasip olacak ve nefsani hislerin derin mezarlarından çıkarılacaklar. Resulullah tabi olanlar. Buna bu hadis işaret eder. Annal haşirulazi yoşeru nasu ala kadami. Ben ölüleri çıkaran birisiyim. Benim ayaklarımın üzerinde, yani bana tabi olanlar, benim örneğime tabi olanlar mezarlardan çıkarılacaklar. Diyor ki unutmayalım, Kur'an-ı Kerim bu deyimle doludur ki dünya ölüydü ve Resulullah bu peygamber Hatemul Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem'i göndererek yeniden dünyayı diriltti. O da der ki Elamu annallah yuhyil arza ba'da mevteha. Unutmayınız, iyi dinleyiniz ki Allah-u Teala bu yeryüzünü ölümünden sonra tekrar diriltir. Sonra buna göre Hz. Resulullah'ın eshabları radıyallahu anhum hakkında der ki ve eyyedahum bi ruhim minhu. Yani Allah-u Teala onlara Ruhul Kudüs vasıtasıyla yardım etti. Ve Ruhul Kudüs'ün yardımı budur ki kalpleri diriltir ve manevi ölümden necat verir ve temiz kuvvetler ve temiz hasseler ve temiz bilgi verir onlara. Ve kesin bilgiler ve kesin delillerle Allah-u Teala onlara
kendisine yaklaştırır. कुर्बान करने का नाम है जिसकी तरफ अल्लाह ताला ने कुरान करीम में Yani maddi arzuları feda edelim. अल्लाह ताला की रजा को Yahut bir insan kendi nefsini feda etsin. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de sık sık ona dikkatimizi çekmiştir. Bu Allah-u Teala'nın rızasını üstün tutmanın ismidir. Onun için Eshab Rıdvanullahi aleyhim acmain hepsini yaptılar. Allah-u Teala onların kalplerine manevi bir hayat bahşetti. Onlara temiz kuvvetler bahşetti. Onlar şeytana karşı koydular. Onunla kuvvet vasıtasıyla. Allah-u Teala onların düşüncelerini temiz tuttu. Onlara Kur'an bilgisini bahşetti. O da onların bilgilerini en son derece ulaştırdı. Allah-u Teala'nın zatına aynul yakin durumuna geçtiler. Allah-u Teala'nın kudretinin manzaralarını kendi gözleriyle gördüler. Ve böylece Allah-u Teala'ya yaklaştılar. Bütün bunlar onlara Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmak neticesinde kendilerine nasip oldu. Ve onlara Allah-u Teala'nın bu emri vallazine cahadu fina lanadiyenam subulana, her kim bize tabi olursa biz onlara kendi yolumuza hidayet ederiz. Bunun anlamlarını daha fazla elde ettiler. İdrak ettiler. Ve bütün bunlar söylediğim gibi onlara Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel örneğine göre hareket etmeye çaba sarf etmek neticesinde nasip oldu. Sonra Mesih Muhammed aleyhisselam diyor ki bu necata sebep olan bilgiler bu Ruhul Kudüs olarak insana bahşedilen ben bu cümleyi pek anlayamadım. Amir-ül Mu'minin şimdi aynı cümle izah ediyor. Bu demin zikredilen bilgiler ki manevi ölümden insana hayat verilir, pak bilgi verilir, insana nasip olur. Dedi ki bütün bunlar necata sebep olan bilgilerdir. Bunlar insan bizzat kendisi senin çabası vasıtasıyla kendisine nasip olmaz. Aksine Ruhul Kudüs vasıtasıyla kendisine nasip olur. Ve Kur'an-ı Kerim yüksek kuvvetle iddia eder ki manevi hayat yalnız bu Resulullah'a tabi olmakla insana nasip olur. Bu manevi hayattır, bedeni hayat değil. O da Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğine bağlı kalmak neticesinde insana nabi olur, nasip olur. Ve her kim bu Resulullah'a tabi olmazlarsa onlar ölüdürler. Bu yüce peygambere tabi olmaktan isyan eden insanlar ölüdürler. Onlarda manevi hayat yoktur. Sonra dedi ki manevi hayattan murad insanın bilgi ve ameli kuvvetlerdir ki Ruhul Kudüs vasıtasıyla onlar dirilirler. Ve Kur'an-ı Kerim'den ispat edilir ki Allah-u Teala'nın insanı üzerinde tutmak istediği emirler 600'dür. Aynı şekilde Cebrail aleyhisselamın kanatları da 600'dür. Ve insanın bir doğum insani bir yumurta vardır. İnsan ölmedikçe ondan bir çocuk Allah-u Teala yaklaştıran bir çocuk doğamaz. Çok derin bir kelamdır bu. Ve 600 yumurtalık kuvvet vardır insanda. İnsanın doğasında, insanın fıtratında bu böyle bir güç konmuştur. Eğer isterse ve çaba sarf ederse
bu emirlere bağlı olabilir. Onda bu güç vardır. Onun için dedi ki her kim 600 Cebrail Aleyhisselatü Vesselam'ın kanadının altına girerse o insan-ı kamildir. Ve bu doğuş tam doğuştur ve bu hayat tam manevi hayattır. Bunlar elde edilirse o zaman manevi bir doğum olur ve manevi bir hayat kendisine bahşedilir. Onun için bu 600 emire bağlı olmaya çalışın. Ve dikkatli bir şekilde dikkat ediyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmak neticesinde doğan çocuklar kendi kamiyet ve keyfiyet bütün peygamberlerin çocuklarından daha yücedir. Yani Resulullah'a tabi olmakla bu manevi insanda bir sıfatlar söz konusu oldu. Bu çocuklar doğdu. Bunlar kemiyet ve keyfiyet, nitelik ve nicelik bakımından bütün peygamberlerin vasıtasıyla doğan sıfatlar yahut manevi çocuklardan daha yücedir bunlar. Ve der ki buna işaret etmiştir. Allah-u Teala der ki kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Siz en hayırlı ümmetsiniz. Siz insanların faydası için ortaya çıkarıldınız. Allah-u Teala hayırlı ümmet dedi. Genellikle biz konuşmalarda dinliyoruz. Hayırlı ümmet olmak için gereklidir ki aramızda bütün manevi durumlar yaratmaya çalışalım. Ki bize öğretilmiştir bunlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de bunlardan bahsetti. Ve daha sonra böyle ıslah edersek ve böyle bir duruma girersek o zaman diğer insanları ıslah edebileceğiz. Ve bu ıslah durumu faydalı olur daha sonra. Tabi meyve verir. Resulullah'ın örneğine tabi olmaya çalışırsak ve hayatımızı ona göre düzeltirsek, kendimizi daima muhasebe edersek, manevi ilerlemeye doğru ilerlersek yahut ilerlemeye çalışırsak ve bakarsak ki hangi durumlarda ve ne dereceye kadar biz amel etmeye çalışıyoruz, Allah-u Teala'nın emirlerine ne derece kadar biz bağlıyız. Ancak o zaman kendimizde de biz inkılap yaratacağız. O zaman İslamiyet'in gerçek mesajını dahi dünya insanlarına ulaştırabileceğiz. Ancak böyle yapmakla. Onun için şüphesiz günahkar dahi Allah-u Teala bir kulu haline gelebilir. Bütün günahları affedilebilir. Ancak Resulullah'ın örneğine tam olarak bağlı kalmak vasıtasıyla ve çaba sarf etmek vasıtasıyla bütün kuvvetlerle ona çaba sarf etmek neticesinde böyle olabilir. Şimdi biz görüyoruz ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in siretinin, güzel ahlakının bazı ahlak vasıflarının örneği vardır. Örnekleri ve bize Allah-u Teala demiştir ki buna tabi olun. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da onu bize açıklamıştır. Nasıl ve ne derece kadar insan ona ulaşabilir. Ve buna bağlı kalmakla insana Allah-u Teala'nın sevgisi nasip olur. Bunun neticesinde insan Allah-u Teala'nın kucağına girebilir. İlk olarak biz görürüz ki Allah-u Teala'yı sevmek, ona teşekkür etmek ve ona ibadet etmenin hangi örneklerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ileri sürmüştür. Bu yüce peygamber bütün gün yönetsel işlerle ve kendisine inananların ıslahı ve terbiyeleri ve manevi ilerlemeleriyle uğraşıyordu ve onlara yol göstermekle meşgul olurdu. Genel günlerde de meşgul olurdu.
ve savaşlarda ve özel durumlarda bu meşguliyetlerden dışında bedensel meşakkati de söz konusu olurdu. Fakat ne günlük ibadetinde bir eksiklik görüyoruz ne de gece ibadetinde bir eksiklik görüyoruz. Geceleyin ibadete kalkardı, ayakları şişerdi. Ki Allah-u Teala'nın emridir ki geceleyin ibadet et. Kendi gece ibadeti yarıya kadar idi, yarıdan fazla idi. Gecenin yarısından fazla idi bazen. Allah-u Teala der ki inna naşiyatel leyle hiya eşeddu vatan ve akvamu qila. Sonra geceleyin uyanık kalmak şüphesiz nefsi ayak altında ezmek için çok kuvvetli bir ilaçtır ve daha kuvvetlidir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha bir defa arz etti, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, siz zaten Allah-u Teala'nın yaklaşmış birisisiniz. Niye nefsini eziyete sokuyorsunuz? Dedi ki ey Ayşe, afala akuna abdan şekura, eğer ben Allah-u Teala'nın yakınlarından birisi isem, o zaman benim görevim değil mi ki ben ona Allah-u Teala'ya şükür edeyim? Şükür ihsana mukabil olur. Daima Allah-u Teala'nın lütuflarını hatırlardı ve şükür ederdi. Bize Allah-u Teala'nın bir lütfu vardır ki yalnız Müslüman yaratmadı bizi. Tam aşığını Allah-u Teala bize lütfetti ki Resulullah'ın selamı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a ulaştıralım. Bu minnet kendi zatında o kadar büyüktür ki biz ona teşekkür edemeyiz. Bir Ahmedi yalnız buna da hiç teşekkür edemez tam olarak. Hangi çaba sarf edilirse biz teşekkür edemeyiz tam olarak. Onun için her Ahmedi buna çaba sarf etmeli. Kendi gücüm, yeteneğimize göre Yüce Allah-u Teala'nın ibadetinin hakkını verelim. Ramazan'da nafile ibadeti alışkanlığını benimsedik. Bu gelip geçici olmasın. Maddi gayelerimiz için olmasın. Aksine Allah-u Teala'ya teşekkür bunda bulunsun. Ve bu ibadetin etkisi bizim sözlerimizin doğruluğunda da görülsün. Biz hayırlı ümmet, en hayırlı ümmet olarak dünyayı ıslah etmeye çalışırsak bizim ibadetlerimizde de o zaman durumumuz böyle olursa o zaman onun etkisi görülecek. Söylediğim gibi bu beyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneği nafile hakkında beyan edildi. Nasıl ibadet ederdi? Farz namazları nasıl onlara ida ederdi? En şiddetli hastalıkta da insana izin verilmiştir. İnsan oturarak, yatarak yahut evde kılabilir. Fakat yine camiye giderdi. Başka bir insanın omuzu üzerine eğilerek, yürüyerek camiye giderdi. Fakat buna rağmen o kadar şiddet vardı. İbadet konusunda o kadar önem verdi ibadete. Yapmacılık istemiyordu ibadet konusunda. Evde bir ip gördü ve sordu ve de anlattılar ki Hazreti Zeynep radıyallahu anh'a ibadet ede yorulur ve ondan sonra buna güvenir. Bu ipe güvenir, tutunur. Bunu sevmedi Resulullah ve dedi ki ne zamana kadar
rahat bir şekilde ibadet edebilirsen ibadet yap ve yorulduğun zaman otur. Allah-u Teala Resulullah'a güç vermişti ki elleri, ayakları şişerdi ve yine ayakta kalırdı. Fakat diğer insanlara kolaylık verdi onlara. Fakat bu kolaylık bu demek değil ki bazı insanlar alışkanlık olurlar, boşu boşuna oturarak namaz kılarlar. Bazı kimseler kalkarlar sabahleyin ve abdest almadan teyemmüm ederek yataklar üzerinde nafile kılarlar. Bu da güzel değil. Bundan da uzaklaşmaları lazım. Çünkü o zaman bu ibadet değildir. Kendi güçlerimizi sonuna kadar ulaştırmamız gerekir. Her insan kendi güçlerini muhasebe etsin. Bu olursa ancak o zaman her insan diyebilir ki ben Resulullah'ın örneğine tabi olmaya çalışıyorum. İbadetler ve Allah-u Teala şükretmenin örneklerini biz gördük. Onun en iyi örneklerini bize sundu. Beyan ettiğim gibi. Fakat buna rağmen bir seferinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde duydu ki Resulullah dedi ki hiçbir insan kendi ameliyle cennete giremez buyurduğu zaman Hz. Ebu Hureyre sordu. Ya Resulullah sen de dahi kendi amelin vasıtasıyla cennete giremez misin? Sen bütün gün ibadet eden birisin. Senin ayakların şişiyor. Böyle fena durumundasın. Resulullah buyurdu ki evet ben dahi kendi amelim neticesinde cennete giremem. Evet Allah-u Teala'nın lütfu ve onun merhameti beni cennete sokacak. Ne güzel korku örneğidir. Azıcık hayır ile böbürlenen insanlar düşünsünler. Ne kadar korku yeri vardır onlar için. Yüce Allah bize kendi mağfiret bahşetsin, affetsin bizi ve gerçekten ibadet hakkını vermeye ve alçak gönüllülük bize nasip etsin. Resulullah dedi ki kendi işlerinde hayırlı olun ve Allah-u Teala'ya yaklaşmaya çalışın. Hiçbir insan ölümü arzu etmesin. Çünkü eğer hayırlı birisi ise hayırlarını devam edecek. Ve Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olacak. Eğer kötü ise belki tövbe kendisine nasip olur. Bu tövbe dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla insana nasip olur. Bunun için dahi dua etmeliyiz. Yoksa dünyada insanların çoğu öyledir ki kötülükler işlerler ve daha da ilerlerler. Resulullah bunu müminler için beyan etti. İnsan kötülüklerini yok etmeye çalışır. Bu çabada da ileri adım atmamız lazım. Bu Resulullah'ın örneği öyle insanlar içindir ki tövbeye dikkat ederler onlar. Ve dikkat ederek hayır konusunda ileri adım atarlar. Ve dua ederler ki ölüm mutlaka gelecek. Fakat öyle bir durumda gelsin ki Ya Rabbi sen bizden razı olduğun zaman bize ölüm gelsin. Resulullah dedi ki kendi yeteneklerinizi ve Allah-u Teala'nın mükafatlarını doğru kullanmamak dahi küstahlıktır. Ve bu yetenekleri doğru bir şekilde kullanmak şimdi ibadet vasıtasıyla mümkün olur. Allah-u Teala yahut bu yetenekleri doğru kullanmak dahi bir ibadettir. Allah-u Teala bize bazı uzuvlar vermiştir. Kulak, burun, dil, el ve ayak vesaire. Bunlar vasıtasıyla hayır yapmak dahi ibadet haline gelir. Kulaklarla iyi sözler duymak Allah-u Teala'nın rızasına insana nasip eder. Fakat
gıybet dinlemek doğru değil. Ve bir insan kulaklarını tıkarsa ki ben kötülük sesi beni kulağıma gelmesin derse, aynı şekilde göz, kulak ve diğer uzuvlar, bunları kullanmak aynı durumdadır. Bugünlerde biz Ramazan'dan geçiyoruz. Allah-u Teala'nın emri vardır. Sahuru yiyin, yemek yiyin ve iftar edin. Kendi ameliyle bunu yaptı ve bize gösterdi. Eğer birisi Allah-u Teala'nın buyruğuna bağlı kalmıyorsa bu da küstahlıktır ve günahtır. Mecbur olmak, insan mecbur olursa o zaman başka. Sahur ve iftarda yemek bulamıyorsa o zaman başka. Eğer birisi sağlığa rağmen oruç tutmuyorsa bu da günah ve küstahlıktır. Yani Allah-u Teala'nın hangi şekilde olursa olsun insana Allah-u Teala'nın bahşettiği nimetlerinden istifade etmek ve caiz bir şekilde istifade etmek bu hayır olur. Ve onları kötü bir şekilde kullanmak günahtır. Yahut yersiz olarak, zamansız olarak kullanmak günahtır. Ve Resulullah bunu kendi ameliyle bunu bize göstermiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in son bir şekilde kendi nefsine hakim idi. Resulullah daha içki haram edilmeden önce bir gün adamın birisi birçok kötü söz söyledi. Resulullah sessizce onu dinledi ve tahammül etti. Dünyada biz görüyoruz ki bir insanın elinde 4 tane bir azıcık para verilirse hiç kimse aldırış etmez. Fakat Resulullah bir defa bir Yahudi geldi ve Resulullah ile tartışmaya başladı. Ve tartışmak esnasında sık sık ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyerek söz söylerdi. Yalnız ey Muhammed derdi. O zaman Resulullah Medine'nin ve etraftaki padişahlığın hakimi idi. Eshablar Yahudinin bu konuşma tarzını benimsemediler, sevmediler. Çünkü eshablar Resulullah'ı ya Resulullah diyerek hitap ederlerdi. Gayrimüslimler kendisine kendi künyeti Ebul Kasım ile kendisiyle konuşurlardı. Yahudinin sık sık kendisine ey Muhammed demesiyle eshablar karşı çıktılar. Resulullah diyemiyorsan en azından künyetiyle Ebul Kasım diyerek konuş. Yahudi dedi ki ben Muhammed olarak çağıracağım. Anne babası kendisine bu isim vermişti. Hazreti Resulullah gülümsedi ve dedi ki doğru söylüyor. Benim annem babam benim adımı Muhammed koydular. Bırakın onu böyle konuşsun benimle ve hiç öfkelenmeyin. Bazen böyle olur ki insanlar kendi elinden tutarlar ve orada dururlar. Kendi önemli işleri tıkanırdı, mani olunurdu. Zamanı zayi gidiyordu. Fakat sabırla ve tahammül ile insanların sözlerini dinlerdi ve onların ihtiyaçlarını giderirdi. Adalet o kadar yüksek idi ki eğer birisi suç işlediyse bakmadı ki zengin midir, fakir midir yahut hangi ailedendir, alelade sıradan birisi midir. Bir zengin kadın başkasının malını ele geçirmeye çalıştığı zaman ceza gördü. Birçok insan arasında kabilelerde rahatsızlık söz konusu oldu. O kadının akrabaları rahatsız oldular. Büyük bir ailenin kadınıdır. Niye ceza görmüştür? Kendisine Hazreti Usame'yi gönderdiler. Affettir suçunu. Resulullah öfkelendi
baştan başa şefkat ve af olan, güzel ahlak gösteren birisi olmasına rağmen hiç öfkelenmezdi. Fakat bu zaman öfkelendi. Allah-u Teala'nın emrine karşı yapmamı mı benden istiyorsunuz? Dedi ki ilk kavimler yalnız şu sebepten dolayı helak oldular. Onlar büyüklere aldırış ederlerdi ve küçüklere zulüm ederlerdi. İslamiyet buna izin vermez. Allah adına yemin ederim, eğer benim kızım Fatıma dahi bu suç işleseydi ben ona mutlaka ceza verirdim. Bugünlerde biz görüyoruz ki bu adalet duygusu Müslümanlarda yoktur ve bu onların zevalinin sebebidir. Onun için bizim dahi bu konuda çok dikkatli davranmamız lazım. Bizim görevlilerimiz dahi adaleti yerine getirmelidirler ve bu gibi yüce örnekler ileri sürmelidirler ki buna göre davranmamak insanı zevale götürür. Sonra düşmana karşı nasıl Resulullah davranırdı? Resulullah bir yerde bir eshabı gönderdiği hareme girdiği zaman orada birkaç insanı gördü. Kendisini tanıyorlardı yahut anlattı ki bunlar Mekke'deki insanlara haber verecekler. Onun için eshablar onlara saldırdılar ve onlardan birisini öldürdüler. Bu eshablar Medine'ye geri geldikleri zaman Mekkeliler tarafından bir delege geldi. Böyle haremi içinde adamın birisini öldürdüler. Onlara cevap verilebilirdi ki siz Müslümanlara o kadar zulüm yaptınız ve haremin içinde dahi bunu yaptınız. Bunu unuttunuz mu? Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki doğru. Belki o insanlar bu eshapları belki hareme de olduklarından dolayı belki canlarımız korunacak diye karşı koymadılar. Bizim arkadaşlarımız aşırı gittiler. Onun parasını biz ödeyeceğiz ve Arap geleneğine göre onların kan parası ödendi. Adalet bu kadar idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her yerde onu ileri sürdü. Diğer insanların hislerine saygı göstermek son dereceydi. Bir Yahudi kendisine şikayet eder ve der ki Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh benim kalbimi incitmiştir. Ve demiştir ki Allah adına yemin ederim ki Allah-u Teala Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Musa'dan daha üstün yapmıştır. Bunu duyarak Yahudi dedi ki benim kalbim incindi. Ve gerçek şudur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerden daha üstündür. Kur'an-ı Kerim dahi buna şehadet eder. Fakat Hazreti Ebu Bakır'ı çağırarak dedi ki bu zat ilk idi. Musa hepsinden üstündür dedi. Ben de buna cevap verdim. Dedi ki hayır, diğer insanların hislerine saygı göstermemiz lazım. İnsan oğluna hizmet nasıl hizmet ederdi? Tay kabilenin insanları Müslümanlarla savaş yaptılar ve birkaç insan yakalandı. Hatem eli açık olan meşhur Hatem'in kızı dahi vardı orada. Resulullah onu ve onun kabilesini bıraktı. Saygı gösterdi. Bu da insanlığa hizmet edenlere karşı muamelesi böyleydi ve onlara böyle saygı gösterirdi Resulullah. Kadınların hürriyetini, sevgisi, saygısını nasıl sağladı? Kadınlar dövülürdü. Dedi ki bunlar Allah'ın cariyeleridir, sizin cariyeleriniz değil. Bir sahabi Resulullah'a sordu.
eşlerimizin üzerimizde ne hakları vardır? Resulullah dedi ki Allah-u Teala'nın size verdiği yemekleri onlara da verin. Giydiğinizi onlara da giydirin. Ve onu dövmeyin. Ve küfür etmeyin. Ve evden çıkarmayın. Bugünlerde de bazı şikayetler olur. Bu gibi insanlar düşünmelidirler. Bir tarafta Allah Teala'dan dua ederler. Diğer taraftan bu emirlere yok sayarlar. Bu emirleri. Resulullah buyurdu ki aranızdan en hayırlı olan ev ahalisine en hayırlı davranandır ve ben en güzel davranan benim aranızdan. Daha önce de zikri geçtiği gibi Resulullah hükümranlık meşguliyetleri neticesinde çok meşgul bir zat idi. İbadete meşgul olurdu. Fakat yine ev işlerini de en güzel bir şekilde yapardı. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a der ki evde kaldığı zaman evdeki ahalisine yardım eder ve onlara hizmet ederdi. Diğer sorumlulukları kendi ev işlerine mani olmazdı. Ev elbisesini paça yapardı. Süt sağardı hayvanların. Geç gelirse kendi yemeni kendisi yerdi ve ev ahalisini uyandırmazdı. Bu bir güzel bir örnektir. Onlar derler ki eğer biz ev işini yaparsak günah olacak. Eğer geç geldilerse kadının görevidir ki mutlaka yemek ısıtsın ve bize versin diye beklerler. Eğer yapmadılarsa biz onları döveriz. Böyle insanlar eğer onları dövmedikçe, kadınlarına dövmedikçe ve bağırmadıkça rahat bulamadılar. Bazı kimseler hakkında şikayetler olurlar, cemaat işlerini yaparlar, güzel insanlardır. Fakat evde kadınlarına çok şiddetli davranırlar. Bu adam dışarıda nasıldır ve evde nasıldır? Nasıl bir münafıklıktır bu? Sonra bazı erkekler onların akrabaları kendilerini yoldan çıkarırlar. Kız kardeşler, anneler. Eğer mesela adamın birisi kendi eliyle çay yaparsa derler ki bu karısının kölesi olmuştur. Bunun karısı nasıldır ki bizim kardeşlerimizi iş yaptırıyor ve kendisi iş yapmıyor derler. Zavallı kardeş, zavallı oğlan ev işlerini yapıyor derler. Ve böylece erkeklerin kafasını karıştırırlar. Kadınlarına bunlar sert davranmaya başlarlar. Halbuki onlar bu işi yapmakla zavallı olmadılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir örneğidir. Onunla bağlı kalmakla onlar akıbetini düzeltirler. Allah-u Teala'nın gerçek abdi olmaya, kulu olmaya çalışırlar. Bunlar zevcelerine zulüm etmek neticesinde ceza gördükleri zaman zavallı sayılacaklar. Onlara sorulacak, bu güzel ahlak vasıfları siz iman iddiasıyla mı elde ettiniz? Bunu mu gösterdiniz? Bir tarafta böyle bir iddia ve bir taraftan böyle bir amel. Bu gibi erkekler bunu düşünmelidirler. Çocuklara nasıl şefkat gösterir diye rivayet vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi çocukları için ve diğer çocuklar için dua ederdi. Ya Rabbi ben bunları severim, sen de bunları sev. Çocuklara asla ceza vermedi. Daima dua vasıtasıyla ve sevgiyle terbiye yaptı. Hz. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet eder ki her ne zaman ilk meyve gelirse bereket duasını yapardı ve ilk olarak mecliste bulunan en küçük çocuğa verirdi o meyveyi. Çocuklarla birlikte oynamaktan dahi bahsedilmiştir. Anne baba çocuklarını severler fakat öyleleri dahi vardır ki çocukları boşu boşuna döverler. Birkaç gün önce bir genç bana geldi. Dedi ki ben her zaman korku içinde yaşıyorum ve depresyona girdim. Ve psikolojik hastası oldum. Çünkü benim babam her zaman beni döverdi. Birisi sordu ki niye boşu boşuna dövüyorsun? Dedi ki çocukları korkutmak gereklidir.
Bu da anne babaların durumu böyledir. Öyle zalim insanlar vardı. Hatta burada biz görürüz biraz daha fazla olaylar yaşanıyor. Böyle anneler babalar da vardır ki kişisel yaşlıkları için çocuklarını dahi öldürürler. Sonra birçok insan çocuklarını severler. Fakat diğer insanlara aldırış edemezler. Onları sevmezler. Hz. Resulullah'ın örneği her çocuğa şefkat gösterdi Resulullah. Komşulara güzel davranmaktan bahsediyorsa Resulullah onun en yüce örneklerini ileri sürdü ve sık sık o nasihat etti. Bir seferinde oturuyordu, dedi ki Allah adına yemin ederim ki asla mümin değil, asla mümin değil, asla mümin değil. Sahabeler sordular, ya Resulullah kim mümin değildir? Dedi ki komşusu zararından ve kötü davranışından korunmamış olan birisi mümin değil. İşte ben birkaç örnek ileri sürdüm. Akrabalara güzel örnek olsun yahut musamaha göstermek olsun ya tecessüsten korunmak olsun, hayır düşünmek ya güzel bir ahlak kendi örneğiyle ve nasihatleri her yerde görmemiz mümkün bu konularda. Bu abd-i kamil idi. Her konuda kamil örnek ileri sürerek bir inkılap, o günün cahil insanlar arasında bir inkılap yaşattı ve onlara Allah'lık insanı haline getirdi. Bugün dahi bu bereketlerden istifade ediyorsak kendi ümmeti içinde bulunan bu ve kulun hakkını kul olmanın hakkını vermek istiyorsak Resulullah'ın örneğine tabi olmamız şarttır. Ki Allah-u Teala'nın lütfuna nail olarak hayatımıza süsleyelim. Bunun için dua edelim. Bugün dahi geri kalan 2-3 gün Ramazan'ın günde ki Ramazan duaların kabul edilişinin ayıdır ve hayatı boyunca dua edelim ki Allah-u Teala bizi gerçek mümin haline getirsin ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güzel örneğine tabi olmamız bize nasip etsin. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın bazı iktibaslarını tekrar okuyorum. Der ki Yüce Allah Müslümanlara emreder ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğine tabi olsunlar ve her sözünü ve fiiline tabi olsunlar. Der ki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Sonra der ki İn kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu. Eğer Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleri ve işleri ayıptan uzak değil ise o zaman niye bize vacip etti ki kendi örneğine tabi olalım? Sonra diyor ki Allah-u Teala'nın sevgisi kamil olarak insan kendisinde yaratamaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel ahlakına ve onun örneğine kendisine rehber edilmedikçe Allah-u Teala onun hakkında demiştir ki kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Yani Allah-u Teala'nın sevgilisi olmak için gereklidir ki Allah-u Teala Resulullah'a tabi olalım. Gerçek tabi Resulullah'ın güzel ahlakını kendimizde yaratmaktır. Necat Allah-u Teala'nın lütfuyla olur. Allah-u Teala'nın lütfunu elde etmek için Allah-u Teala bir yasa ileri sürmüştür. Asla onu iptal etmez. O yasa şudur ki in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah ve men yabtagi gayral İslam dinen falan yukbala minhu. Yani eğer Allah-u Teala'nın sevgisini istiyorsanız ilan edin ki bana tabi olun, Allah-u Teala sizi sevecek. İkinci ayetin anlamı şudur: eğer kim İslam'ı bırakarak başka bir dini benimsemek isterse öyle birisinden o din asla kabul edilmeyecek. İslam bir tek dindir ki buna bağlı kalmamız şarttır. Ve İslam nedir? Resulullah'ın bütün sözleri ve işleri.
Dua ediyorum Allah-u Teala bu gerçeği anlamamız bize nasip etsin. Bu Ramazan bize gerçek bilgi vererek geri gitsin. Ve gelecek Ramazan'a kadar bu örneğe tabi olarak yeni menzilleri kat edenlerden olalım. Allah Teala onu bize nasip etsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.